Marah-marah, Bang. Bang, aye sama rombongan emang mau ke situ, Bang, mau nengokin calon mantu. Oh, jadi nih rombongan mau nengokin calon mantu. Lah, ember. Bukannya bak, Bang. Eh, Bang, naik mobil lewat kampung setu. Nyayur labu parang, bumbunya terasi. Kalau abang niat mau nengokin calon mantu, lewat kampung orang, kudu permisi dong, Bang. Oh, jadi kita ini disuruh permisi di sini. Lah iya, Bang. Kita disuruh permisi, juragan. Bang. Oke deh, Bang, baik deh, Bang. Sebelumnya ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam, ayo sautin. Nyetrum ini. Nyetrum. Bang, Iya. kalau nyayur labu parang bumbunya terasi, jangan ditaruh di atas tampah. Bang, ayo tahu lewat depan orang kudu permisi. Lah, yang ayo kagak tahu, emang abang ini sampah. Eh, buset, kita dibilang sampah. Bang, salah ngomong itu. Masih mending, Bang, daripada pelbak. Bang, makan gado-gado di Cikini, Bang. Iya, Bang. Bang, makan gado-gado di Cikini. Iya, enak. Beli tahu di pasar kote. Kalau abang mau tahu siapa kita di sini, nih kita jagoan kampung sini, Bang. Oh, jagoan. Jagoan kampung sini katanya merah-merah. Bang, Iya. ayo kagak tahu ini merah-merah. Ayo kira merah-merah cabai-cabean ini. Waduh, kita dibilang cabe-cabean. Merah-merah Tomat, begitu. Bang. Jagoan rupanya. Eh, Bang, kalau emang abang jagoan kampung sini, nyok kita makan sekuteng di pasar Jumat. Iya, Bang. Pulangnya mampir di Pinang Ranti. Iya, Bang. Bang, kalau emang abang ayah sama rombongan datang dengan segala hormat, mohon terima dengan senang hati. Oh, jadi nih rombongan semua datang ke sini udah ada niatan. Lah, udah, Bang, dari beduk subuh sampai tuh beduk pada soek. Eh, buset itu. Tepo amat, Bang, beduknya, Bang, sampai beduk pada soek. Bang, nggak saleh abang nanam ari-ari, tapi sayang nggak ada lampunya. Nggak saleh nih rombongan pada datang ke sini, tapi sayang tuh perawan udah ada yang punya, Bang. Set, udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Juragan, perawan udah ada yang punya. Bagaimana ini? Hajar aja katanya. Hajar. Terusin, kirain dia mau mampir ke samping, oh no, jada sebelah. Bang, Iya, Bang. kata juragan ayah hajar aja, Bang. Iya deh. Bang, terucuk kuburan Cina, kuburan Islam ayah yang ngajiin. Nah. Biar kata tuh perawan udah ada yang punya, juragan ayah tetap mau jadiin. Waduh, nekat juga, Bang. Tanggung, Bang. Bang. Selesai. Belanja di pasar Kemiri, Iya. jangan lupa bumbu masaknya. Kalau semua rombongan pada mau datang kemari, ayah pengen tahu apa hajatnya nih. Eh, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Bang, sama rombongan, kalau bukan perawan yang di dalam, kalau bakalan, Bang, datang kemari. Oh, kali gue lu udah pada dikenal di sini. Loh, udah, Bang, buat apa tuh perawan dia datengin kalau bukan belum dikenal? Bang, ikan sapu-sapu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih, Bang, palang pintu nggak izinin abang masuk kecuali abang penuhin dulu syarat-syaratnya. Benar? Ada syaratnya rupanya. Bang, benar syaratnya, Bang? Ayo sama rombongan datang kemari rame-rame pakai ada syaratnya. Oh iya, jadi pelayan aja kudu ada syaratnya. Iya. Eh, Bang, kenana abang beli limo jangan lupa ya bumbu masaknya. Bang, kalau emang itu yang abang mau, sebutin, Bang, syarat-syaratnya. Gong, suruh sebutin syaratnya. Hah? Kalau kita sebutin kebanyakan tuh pengantin kepanasan kelamaan. Eh, dengerin, Bang. Iya. Kuda lumping dari Tangerang kedipin mate cari menantu. Iya. Pasang kuping biar terang. Nih syaratnya, abang jantin dulu ayo punya palang pintu. Palang pintu. Wah, ini tuh. Tuh. Nyengket. Jurus apaan bakung-bakung gitu? Kan kangen ayam kangen bebek. Bebek itu. Eh, lu maluin kapan? Bang, kalau kedipin mati jadi menantu, abang kudu cerita biar orang pada tahu. Iya. Eh, Bang, biar kata palang pintu. Kemarin, Bang, Iya. palang kereta becek kayak tahu. Waduh, palang kereta kau dibejek jadi tahu. Waduh. Bang, Ya. Bang, ayo juga punya jagoan, Bang. Ayo udah siapin, Bang, lu tunjukin jagoan. Kasih tahu nih, Bang. Kasih tahu dikit aja, jangan banyak-banyak. Iya, masa besok. Saya mau tahu ya. Lu liatin coba mainan. Lu liatin lu. Ini anak buahnya Bang Rimin nih. Wah. Segitu aja ntar lu nyontek. Waduh, kita sekolah kali. Bang, udah segitu aja, Bang. Gitu aja. Saya pengen tahu, Bang, jagoan abang yang lain. Ya udah, Bang, Bang. Naik sepeda ke Bambu Apus. Naik sepeda tapi lurus jalannya, Bang. Udah berapa banyak nih jago yang dibikin mampus. Nih, Bang, lihat jurus pukulannya. Coba jalan. Loh, lu udah tadi? Oh, udah. Kalau begitu udah saling nunjukin deh, Bang. Ada lagi kali yang jurus yang lain? Yang Nggak ada usah. cakapan dikit. Tong. Nggak usah. Udah kagak katanya. Saya Bang. itu mah, Bang, kagak ambil 2 detik. Mana nih jagoan gue? Eh, Tong, ayo yang kecilan aja, yang gue kecilan tuh. Assalamualaikum. Hah? Lah, lu jawabin dulu orang assalamualaikum. Ini syarat yang pertama. Ya. Syarat kedua, pengantin harus bisa ngaji. Nah, Bang, mana, Bang, yang jagoan yang main gerubun? Waduh. Mana jagoan yang jatuh? Jatuh dia. Nih, gua kasih mic biar kenceng dikit. Eh, Bang, dulu rawe tempatnya kan, sekarang rawe tempat pemancingan. Eh, Bang, kalau bawa orang kan jangan bawa orang cacingan. Cacingan. Eh, Bang, jangan lurus jalan berpasir, rating di pinggir jalan. Eh, Bang, jangan lurus banyak nasi rancing ternalan. Eh, ini beneran kenalan. Buset, kalau kayak gitu minta maaf deh, Bang. Minta maaf, udah berkelahi. Jagoan gua tuh. Ngomongin. Eh, Bang, kamera banyak Cina berapa masih banyak kawinnya. Eh, Bang, baju merah, celana merah, buka merah sama merah. Udah sedih, gua katain lagi. Udah jadi lu belum tahu sama gua? Tahu aku sama lu. Bang, kenalin nih. Bang, si kecil badannya kecil pergi ke hutan gak pernah nyasar. Bang, kenalin nih si Alvin kecil yang megang tiga pasar. Tiga pasar, Bang? Ah, iya. Pasar Rebo, pasar becek, pasar kaget. Itu jagoannya, Bang, lu. Megang doang. Eh, Bang, ngubung bulu banyak buih. Sekarang banyak kotoran. Eh, Bang, lu sekarang bisa berkata apa aja. Bentar lagi masukin ke kuburan. Buset dah, gua mau dimasukin ke kuburan. Bang, gak nongkrong, ntar apa sih kalau ngomong nggak jadi. Buset. Eh, Bang, gua juga belajar sekolah satu di sekolah. Nah iya, itu lu tahu. Eh, Bang, situ kentang, sini kentang, kentang sepikul di belah lima. Eh, Bang, situ nantang, sini nantang, tuh baku gua mau kena. Tuh, santai. Ya. Awas, ambil jimat dari ketek. Nah. Iya. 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 Kasih tepuk tangan, Bang. Bang, Bang. Jago ame-ame gelar kupu-kupu yang ini jago kita aduk. Buset. Ambil muka lu tuh. Awas, Ya, lawan ya. ambil bentinya tuh, kelihatan tuh. Ya. Lu jangan diem aja kalau dendam. Jentil kek. Ya, nih lihatin, Bang, jurusnya, Bang, dipukul ke atas, dia lompat, dipukul ke bawah, dia nembus. Ya, tuh. Lah, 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 lah. Eh, ada apa? Ya, nih satu lagi aja. Ya. Saya awas tuh, untung aja nggak ada teletok. Kalau teletok kalah lu. Lu nggak- Lah, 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 lah. Woi. Takut. Lah, emang apa kalau main golok? Lah, jagoan gua. Eh, lalu Main golok ya. Adepin. Lah iya, waduh, golok tajam bener lagi tuh. Waduh. Itu loh. Bang, di mana ini, Bang, gua punya batu. Bang, di golok dari dia masih bikinnya sedang panas-panas. Emang udah darah jangan bikin gua panas, takut kurang ya darah. Awas tuh, tajam tuh. Eh, Bang, di atas bongo, di bawah bongo, bongo hitam jadi matiin. Iya. Eh, Bang, situ jago, sini jago, yang minta berantem, Bang, putihin. Macam mandung lu. Hei! Ja! Awas, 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 deh, deh. Goloknya itu. Buset, mana jagoannya? Iya. Jagoan mana jago tau? Jago kagak awas pisan dari kita. Oh, betul tuh, tuh, tuh. Laju dah. Awas. Udah, jatuhin, jatuhin, jatuhin. Jatuhin. Ada gua jatuhin, kalah lu. Tuh kan. Tuh kan. Itu peci ambil miring ke tukang jengkol. Jangan lagi, terus pulang lagi. Awas. Ya. Lu main apa gitu? Ya. Udah, udah. Oh. Udah bang, Apa? kalah tukang Lu jagoan. kalah? Ya, baru kalah. Ini nggak ada Bang, jedanya ya, kalah bang, palang pintu aneh bang. Belum makan kali gitu. Oh, Setengah jam ini bisa ada lagi ya. nih bang. Setengah jam bisa loh. Lu maju. Ini udah Ya, 11 menit. jangan sampai kalah, biar pengantin jangan sampai masuk nih. Lagi jagoan lemes amat. Ya ilah. Gue pengen tahu lu bisa hormat nggak sama gua? Ya ada hormat aja coba gue liatin. Gue. Waduh, hormat Dia punya perguruan. perguruan dia. Iya, punya perguruan apa ini? Gue. Wah. Bisa nangkep apaan itu begitu? Dulu pakai ada cara nangkep ke atas. Ayo maju. Keluarin, keluarin, keluarin. Suara lu pelan, gua kencengin, kenceng. Woi bang mana jago nang pengen luwin. Oh ini gua emang kenapa? Bang, Woi bang punya tanaman sawi, baju basah, miskin cangkul. Eh bang belum sempurna ngaku Betawi kalau belum bisa main pukul. Iya. Iya. Bang kemarin aku punya kodok. Bang tantang lintang dapat bulan berkawan bintang. Eh bang jadi orang jangan suka nantang ke tentang kumat diri puluh batang. Ah, buset, lagi gua tentang. Eh bang, bintang pikul di berat tiga. Lu mukul gua jaga. Udah jaga udah. Lu kayak anjing pakai jaga. Eh bang gua pepaya di belah duit beli kelapa jangan diparut. Dan kata lu berdua sedikit pun gua gak bakal takut. Eh bang belarak kayu jati belaraknya dari Ciapus. Bergerak lu mati nggak bergerak lu mampus. Oh, habis sudah. Iya. Mas gua. Ya, gir, gir, gir. Baik. Jagoan gua dikerubutin berdua, kagak takut. Lawan apa? Dua kalah lu. Ada jurus Lu apa? berarti ya? Pak. Jangan ngeden doang. Kelihatan ngeden doang, ada tenaganya lagi. Habis dah lu berder perut lu. Ayo, lawan. Ya. Jatuh. Lah, ngantuk banget ini Kagak gua. bangun lu jatuh. Itu doang kayaknya nih. Ayo. Awas. Udah habisin. Tuh, yang tenaga dalam bang ini jurusnya. Iya, ini rumahnya Jurus ini. jarak jauh ini. Ada lagi yang mbak-mbakan kayak kupu-kupu. Ah, jangan pakai nengok sini. Lah, awas injek. Lo banting dah kalian. Ini rumahnya lepas temen, Bang. Hah? Ah, jangan dekat-dekat. Ayo. Nah, ini nih, nih, satuin dulu untuk ngeliat aja dia. Wah, jangan dia takut dah dong. Wah, tutup bisa. Jatuh dah. Bang, nih bang, asal abang tahu aja nih bang nih. Ah, Nih bang, ular kadut main tempat kotor, Ah. main ke sawah mencari makan. Ah. Perut gendut bukan karena koruptor, Ah. tapi dia punya banyak kontrakan. Wah, percaya orang Betawi, ya, Bang. Orang Betawi, kalau orang pasapa orang Betawi dulu bilang begini, Bang. Duduk bersila di rumah baca Quran, turun ke latar main pukulan. Yeah. Jadi bohong kalau orang Betawi selain harus pinter ngaji juga harus bisa main pukulan, Bang. Oh gitu. Iya. Jadi masih ada lagi nih jagoannya. Ada nih atu-atunya, masa iya pintu masih rubuh juga. Ya si Japra. Eh, Pra. Lu terakhir. Jangan sampai dibuka nih. Tuh palang pintu. Tapi kalau bisa lu buka juga, tapi jangan ini, lu lawan dulu dah. Ya, maju, Pra. Japra, ayo. Oh, dia dulu. Jagoan muka. Eh, Kodir. Eh bang, we udah naik pesawat. Apa wewe? Ah, lu ngidam. Bang, we udah naik pesawat, surat bener. Ya. Eh bang, muka ayah emang gak ganteng kalau dari samping kayak Justin Bieber. Wah. Lo lawan Ada apaan tuh? Kayak Justin Bieber. Gak nyambung. Hah? Eh, disodorkan mana ya Ariando? Eh, Ariando. Ya udah. Justin Bieber. Aliando. Ali cacing. Ya, begini deh, begini deh, begini deh. Jangan ini. Ya, Ibu, kasih semangat ini. Kalau pintu terakhir ini. Ya. Nih yang terakhir nih. Kalau tadi masih keluarin juga. Sampai kapan? Eh bang beneran, gua dibayar. Waduh, jangan cepet-cepetan, aku jadi malu. Ya. Ayo, Japra. Colok aja mana colok, colok, colok kok lihat dia. Colok. Ya. Bangun, Pra, bangun. Kalau berantem bagaimana kan main bohongan kan bagaimana? Kepalanya. Wah, Boleh, wah. boleh. Awas tuh, panjang tajam. Ya. Awas, awas, ya, ya. Awas. Awas, tuh tuh. Tapi insya Allah bang, gak ngapa-ngapa perutnya dia kalau Dijang, kenapa lu takut? Lu lawan. Lawan. Mundur mulu takut kali dia. Ya. Awas ketipu, dia main tipuan. Lu jadi usap-usap Lu golok. jadi main ikutan begitu ngapain? Gagal ini dia rumahnya. Ya. Lah, sekarang lagi aja bang. Bangun, bangun. Bang, pepaya di punggur sumur, jangan dibiarin batangnya patah. Ya, lu mantun juga, Tong. Kalau saya udah nggak ada umur, tolong kuburin saya di makam pahlawan Kalibata. Waduh. Apa juga? Kalau makam Kalibata. Udah di Kalibata. Bang, ayah percaya, Bang, ya. Selain pintar ngaji, juga pintar mainan silat. Ya. Ayah percaya nih rombongan desa nih. Kalau begitu, ada lagi syaratnya, Bang. Masih ada syaratnya? Ada satu lagi. Apa nih bang? Pengantin laki harus bisa ngaji, aneh dengerin. Pokoknya bacaan Quran yang diulang-ulang. Baca Quran yang diulang-ulang. Iya, Bang. Nih pengantin, Dan pengantin mana nih baca Quran nih? bacaan Quran yang diulang-ulang. Wakilin aja. Ada wakilin sama muridnya. Kalau diwakilin, Bang, syarat yang berarti syaratnya harus dirubah. Jangan bacaan Quran yang diulang-ulang. Gampang itu namanya Fatihah. Aneh pengen baca sikeh, aneh pengen denger sikehnya. Mana, Bang? Bagus sih, kayak Oh iya dong. Bang, mau atun pergi haji nyok kita anterin biar dapat berkah. Nah. Bang, bertahun-tahun juragan belajar ngaji. Wah, Nih Bang, dengerin lagu sikehnya. waduh, coba aneh mau denger. Nih, wakilin nih muridnya. Ya, mana? Ya, ibu-ibu, bapak-bapak hadirin dengerin nih, ya. Quran.